Kapange mani apo anthu akuona kuti pictures. Tikhale chete, tikhale chete, tikhale chete. Azimayi, azimayi, azimayi. Amolalo, amolalo, tikhale chete, tikhale chete, tikhale chete. Tikhale chete. Dr. Michael Usi woye! Amve kuti asezoka kwawo, amve kuti asezoka kwawo. Dr. Michael Usi woye! Uko, uko, uko bwana aone kuti talandira. Dr. Michael Usi woye! Wina ena simbaziwa latulija mwana wa mmuzi uyu Manganya woye! Bambo Sikono woye! Pano bwana yapasile a market master kuti akulandireni. Zikomo kwambiri bwana. A chairman ansika bambo Tambudzeni. Bwana Usi woye! Bwana Usi woye! Mwana wa Usi woye! Choyamba tisanachite chilichonse tipemphe mmodzi atipempherere momasuka abwera ameneyo. Tiseke maso kuti tipemphere. Zikomo Yehova okhala kumwamba, nthawi ino chigawo chakumadzulo potipasanso mdaliso wamphamvu ngati umenewu. Chigawo chino chakumadzulo olemekezeka Dr. Michael Usi kuzayendera ife ana wawo kuno kuchilimba, ichi si chinthu cha mtengo wapafupi koma ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri. Inu mbuye wanga odziwa kudalisa, dalisani president wathu amene vice president ameneyi, amene ali ozichepesa, amene ali odziwa china chilichonse chokhuzana ndi mavuto, munthu amene sayang'ana kochokera koma amadalisa, komanso akafuna kupereka amapereka kwina kulikonse kumene amayenda. Inu mbuye wanga munachita kukambiratu kuti maganizo anu amasiyana ndi maganizo athu, ndipo mkono wanu si waufupi kuti sungafikire madaliso athu, makutu anu si ogontha kuti sakumva dandaulo athu, maso anu si akhungu kuti sapenya zokhumba ndi zofuna zathu. Ambuye, lero sizinanga mwatidalisa konkuno kuchilimba, tili ndi vice president Dr. Michael Usi. Koposaposa tithokozanso onse amene ayenda pa convoy imeneyi kuti ino ayenda mopyolera ndi mphamvu zanu, komanso tayikizanso mmapemphero ndi mapembedzero kuti akamatinso akuyendera msikawu komanso pa china chilichonse chimene auzidwe, bwana awa timadziwa kuti amamva dandaulo ya munthu wina aliyense, ndipo madandaulo athu awamva. Inu Mulungu okhala kumwamba ndi dziko lapansi, titi zikomo kwambiri chifukwa kuti nthawi yathu ndi yochepa. Ambuye mutidalise mu nthawi ino, chigawo chino chakumadzulo. Amen. Vice President woye! Vice President woye! Bwana Usi woye! Bwana, ife ananu kuno kuchilimba takulandirani ndi manja 10 kuti mukhale omasuka pa zimene mwaganizira. Ifenso tiyankhule mwachidule zimene maganizo athu alili. Bwana, ife ananu tingapemphe ndithu kuchokera kwa Yehova kuti mutithandize. Geni yavuta. Bwana, geni yavuta. Tikuyesetsa kuchita mudzi village, but still sizikuthandiza. Ndiye bwana, mmene mwabweramu bwana, chonde chonde yesani kutitukula ife ananu amudzi mwanu mommuno kuti mwina mungatithandize pa ngongole kuti ifeyo tiyese kutukulaso chilimba chathu chino. Tationereniso kasika kathu kankakakono, koma athu tilipo ambiri. Ndiye bwana, mukamayenda ifeso musanyoze kuti msika ngwang'ono, titinyadirani. Taonani kuletse mmene lilili. Bwana Usi woye! Bwana, tilini mavuto azambiri pano. Tilibe chitukuko cha toilet chifukwa cha malo kuchepa. Tayisetsa kugulira ife akuluakulu, koma talephera. Ndiye bwana, popeza mwabwera, mavuto amene mwanyamule kwenikweni tikulira ngongole. Bwana Usi woye! Dr. Michael Usi woye! Amenewa anali a chairman amusika muno. Bwana, kuno kuchilimba mumve kuti mwalandiridwa, koma tilile kuti kusakulandirani chifukwa choti kuno ndi kwanu. Tikamati Arsenal pakwawo, ndi apa mwafika bwana. Anthu onsewa amene mukuwaona abwerera inu akufuna amve kuti kodi mwana wathu wa m'mudzi, a vice president athu Dr. Michael Usi Manganya, bambo asikono, atibwerezera chani? Bwana, panopa mosangalala mokukondani, ndi nthawi yanu bwana kuti muyankhule kuti anthu amenewa amve. Dr. Michael Usi woye! Zikomo kwambiri bwana, nthawi yanu. Zikomo kwambiri. Choyamba tithokoze Mulungu kuti watipasa moyo takumana pano. Ndikuthokozeni chifukwa choti mwabwera pano. Palibe pa dziko lapansi chimene chili chabwino chimaposa kukhala ndi mtima wabwino kwa anzako. Ndikunena izi koyambirira, ndikuwuzeni izi: ine atandisankha kukhala running mate achilima, sindimaganizira kuti angazisankhe kukhala running mate. Mbuyo mu sogolo langa kapena mbuyo langa amene ndimakhala, ndimapempha Mulungu kuti, "Ambuye, mutandithandiza ine kuzakhala mphunzitsi wa ku primary, ndigule njinga ya moto yanga ya Yamaha basi, Ambuye mwathana nane." Ndimati ndikazangogula njinga ya Yamaha ndikukhala mphunzitsi wa ku primary, Ambuye mwathana nane. Olo mutanditenga ine, ndizanena kuti zikomo, mwandionesa zinthu. Nalemba mayeso oti ndikhale mphunzitsi wa ku primary, anandiuza kuti ndalephera. Nakapanga ena akuchipatala, ali walephera. Koma mmene Mulungu ananditengera kuchoka pamenepo, ndimayang'ana mbuyo, ndimati Mulungu osacheza naye, Mulungu osatani, osacheza naye. Ndimabwera kuno, ndimakhala konkuno kumatusa musika umu. Ndisali nduna, ndili ku ADRA. Kuchokerapo ndili nduna, ndimabweranso kumayenda musewu kumakambirana. Ndi ndani amadziwa kuti lero ndingakhale vice president? Amadziwa ndi ndani kodi? Mulungu. Ndiye pali zina umadabwa kuti kodi chachitikachi ndi chani? Amati tizaziwa bwino pasogolo. Nthawi zina timafuna tikhale ndi mayankho ndikumulakwiranso Mulungu yemweyo. Za umphawi ndakhala ndikuwauza anzanu kunena kuti ambiri amene muli apa mwakhala moyo umene uli wabwinoko. Ine ndimavala makabudula awiri akhaki, ndimanena akhaki awiri, koma thako kumaoneka. Ukapita ku sukulu mvula ndikuvumba, iwe ndikunyowa, ukamabwerera kuchoka ku sukuluko style ya mayendedwe ndikusintha, fa makabudula akhaki awiriwo ayamba kulemera. Sopo timazola kumaso, sopo mafuta palibe, ndiye ukayiwala kuti tazola sopo wayambana ndi nzako, ukati wo kulimba. Ena ndimukuziwa eti ukazola sopo ukutupanga wo malimba nkhope ingati ifuna ing'ambike. Ndikunena izi chifukwa chani? Ndafuna muziwe kuti kwa ine mwina ena akumanena kuti i koma ndiye akunjoyatu, i koma ndiye wafikapotu. Kwa ine palibe zonjoyesa, kwa ine kuli mavuto, chifukwa kwa ine sopano kuli zambiri zimene Mulungu akudikira kusiyana ndi kale. Sizingatheke kuti ndikhale vice president ndiye basi ine ndizinyauda, ayi. Musaone ngati kuti am here as vice president ndizishayina. Ntchito yanga ndikunena kuti ndisanafe anthu awa mothandizidwa ndi a President Chakwera tiapangire chani, ndi ntchito imene ili ndi ine. Ndiye ena akamaona ndikumati ha walemera akumva bwino, ayi. And I can tell you this, galimoto iyi onsewa akutisatira magalimotowa olo apange ngwingwingwi mwantundu wanji, mangwingwingwi onsewa ndi opanda ntchito ngati anthu ndikuwayang'anirawo palibe phindu. Ndinali pa meeting ndi a president a dziko lino a Chakwera, timalankhula namanga iwo president ine vice president wawo, kulankhula za umphawi wa wanthu, kulankhula za njala, mpaka na anduna a agriculture nayitanisa ku office. Ndisimikizira ndani? Watilawiratu. Sona bwana. Santana.